Tsis muaj tuaj na, plaub tus tuaj. Sawv daws tuaj na, yim leej tuaj. Sawv daws tuaj na, 10 leej tuaj na, ob tug tuaj. Xya leej tuaj na, ib leej tuaj na, 10 leej tuaj na, ob leej tuaj na, ib leej tuaj, 10 leej tuaj na, rau tus tuaj, xya tus tuaj. Sawv daws tuaj na, tsis muaj tuaj na, xya leej tuaj. Sawv daws tuaj na, tsis muaj tuaj. Sawv daws tuaj na, 10 leej tuaj na, thooj xeem, thooj xeem. Sawv daws tuaj. Sawv daws tuaj na, tsis muaj tuaj na, xya leej tuaj na, ib tug tuaj lauj. Sawv daws tuaj na, peb tug tuaj na, peb tug tuaj na, tsis muaj tuaj na, 10 leej tuaj na, ib leej tuaj. Sawv daws tuaj mas laj pab dig mas tsis muaj tuaj mas plaub tus plaub lawm. Sawv daws tuaj na, tsis muaj tuaj. Sawv daws tuaj. Sawv daws tuaj na, yim leej tuaj lauj. Yim tus tuaj mas tsis muaj tuaj na, plaub tus plaub. Sawv daws tuaj na, tsis muaj tuaj. Sawv daws tuaj lawm, ib leej tuaj lawm, ib leej tuaj lawm, rau leej tuaj lawm, kaum leej tuaj lawm, ib tug tuaj lawm, plaub tus tuaj.